All right. DTR album launch inside Radas Lodge and Conference Center. Iskan, Iskan Yaro passing through. On your own perform Katikana KMTV on Film Music Tagline. Entertain your comments and general assessment about the DTR album launch. Okay, Iskan. Oh, Nta, manager. the kind of rough guy show. Yeah. A general comments assessment about the whole show. Nta, an lihira rough guy, he's a hardworking guy. And besides, like rough guy ma mun o mali niŋgbuna pam ni taba. So n bi diɛmdi o binshaɣu, hali n gba zaa ni mali binshaɣu bi diɛmdi li. So nyuli n nyɛli nima n kana n ti tabi sɔŋ o viɛnyɛliŋga ka di chaŋ. Aha, di zuɣu n chɛ ka n ku kana kpɛ ŋɔ. Di pala irin a ʒiya ka lihiri ni a nyɛ nyaa wula ka di yɛn niŋ. No, tini n pala a niriba. Yes. All right. So, yeah, to like a way for TU to come on. I am promising to bench. Maybe be it carrying show, album, EP, or any other thing. What should fans might expect from you in this new year, 2024? Yeah, an kana ti lihi n tiɛha ti zaŋla 2023 n vun kpɛna 2024. So I kana ti lihi currently Iskan Yaro No. na bi niŋdi project o bɛla competition puuni currently, which is North Got Talent. N tiɛha so din ka o focus na ku bɛ paa n tiɛha o mi ku niŋdi maa ka bɔri ni o dila o kpuɣila jaashe maa. Ɛhɛn, tiɛha a mi ni ka ti lihi jaashe maa mi ka nangban pibili n kpuɣirili tiɛha di ku nyɛla binshaɣu din nyɛ kpam maŋa ni vootibu. Ɛhɛn, so currently Okay, ŋuna so, no, no, you can just use this platform. Code ninye sham, the process of so yeah, support Iskan Yaro. And this coming the day ongoing North Got Talent. Maybe or explain it and kawa or details ninye. Yeah, n tiɛha Iskan Yaro a yi ku bɔri ni a vote to n tiɛha code maa ku nyɛmi a a phone kam any network a yi ku kpuɣi n ku dihi *800*4545 hash ka daali. Network kam ka a yi ku daali din chaŋ. N tiɛha provided lala network maa a yi zaŋ register mobile money n bala maa. So a yi ku daali *800*4545# ka daali. Bin yihi options na ka a select option 1. Option 1 maa dini nyɛ cast vote. So a yi select option 1 din zaŋa chaŋ next level ka bi yɛla yaa na a kpɛhimi artist nominee code. Code ma, okay. Nominee code maa nominee code nyɛla NGT 018. 018. NGT maa din mean North Got North Got Talent Talent 018. So a niŋli bin yɛla ni a lan cham next stage. Next stage maa na vote number of Number votes of shɛŋa votes bɔri. I support it. Ɛhɛn, a ni tooi ku support ma 1000 votes, 2000 votes, 3000 votes. I'm highly appreciated. NGT. N tiɛha di mi lan malila binshaɣu shɛba bɛni maybe ni nyɛ network yɛltɔɣa maa din tooi niŋ ka o try li several times ka di bi niŋ. So di bi niŋ maa ti malila mobile money numbers ka di ku nyɛla shɛba ku bɛni mi ban votiri mi anytime ka laɣiri luna ban Ban votiri mi. votiri, okay. So So, I thought boy- ya na ya n tiɛha mobile number maa ku nyɛmi 0544 04 3109. 0544 04 3109. Di mi ku lan nyɛla maybe so bɛni din tooi niŋ ka di nyɛla Vodafone ka o yusira. Ti lan mali another Vodafone number. Di ku nyɛla 050 595 5007. 050 595 5007. Okay, since it is video ma, di nyɛla a mi silimi di ka taali a ku daa button maa lam nyaanga biɛla n tiɛha Iskan Yaro ni boli number shɛŋa maa a ni tooi nyɛli and maybe tin lan n sabili pa editing bench, maybe TM post tin lan sabili a number maa pa maybe in our way of support n tiɛha ka ti support ti ma bia ŋɔ maa in this ongoing NGT maa n tiɛha ka o kpuɣi zaashee maa. Iskan Yaro n bala maa on Film Music Tagline, DTR album launch of Rough Guy. We move. Thank you very much for your Thank you time. very Thank much. you very much. I appreciate it. Welcome. Yeah, Thank thank you. you. God bless you. Like tum ni tum bir ka zia ambur nim te heavy. Come on, how?